Kemuni saka na kemuni Kalou na lomalagi, na Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa, na Kalou sa bula tu ga me yacova na vakataotioti kei vuravura. Turaga Tamada, keimami vakavinavinakataka na nomuni veimaroroi tu na neimami bula ena noda sara. Na keimami caba mai kina na nomuni vale ena yakavi vinaka nikua, na keimami tinia vata na neimami Siga Tabu na lewe ni Junior MYF Turaga. Keimami kerea Turaga mo ni taura mai, ni tekivuna na neimami sokalou ka ni tiko loma, ka keimami kerea tale Turaga mo ni tinia vata kei keimami Turaga. Kauta tani Turaga na yalo ni rere, yalo ni madua, keimami kerea Turaga mo keimami solia vei keimami na yalo kaukauwa me rawa ni keimami qarava kina vinaka na neimami sokalou ena yakavi vinaka edaidai Turaga. Turaga, oqo na qai masu, qai cabe na nomuni serau, sa qai tale na yaca kei masuta, na yacamuni Jisu na neimami soro dina dodonu. Ko Jisu na inuinui ni bula. Tokaruataka tale, ko Jisu na inuinui ni bula. Sa veikidavaki tale vei kemuni na lewe ni vavakoso vakatuyalewa. Tamada, kidavaka na noda vulagi toka ena yakavi vinaka nikua, na ivakatavakacegu ena koro ko Moani, ka kidavaka tale na noda qase ena qase mai Loni, na rawa ni da rawa ni mai lewe ni keimami tiko ka rawa ni tinia toka na neimami Siga Tabu na Junior MYF, ka keimami sa vakanuinui tu ni keimami qarava, ka keimami sa tu vakarau ena kena rogoci na vosa ni Kalou, me keimami kila na mataka ni Kalou. Kevaka sa dua na naba ni sere, sa kerei keda me tu cake, me tekivuna vata na sokalou ni mataka nikua. Vinaka, meda cuva vua na Kalou ena masu. Keimami na cuva yani vei kemuni na yakavi nikua, vei kemuni na Kalou levu, Kalou kaukaua, Kalou qaqa, Kalou ni veikalou, Turaga ni veituraga. Kemuni na Alifa, na Omeka, na ivakatekivu kei na ivakataotioti. Kemuni na Kalou dauveibuli, kemuni na Kalou dauveivakarautaki, kemuni na Kalou, nomuni loloma e uasivi vei keimami taucoko. E Tamai keimami vakalomalagi. Keimami cuva na yalomalua, na yalomalua vei kemuni na yakavi nikua, Tamai keimami vakalomalagi. Keimami vakavinavinakataka na icegu ni bula kemuni solia tu vei keimami. Keimami rawa ni lako curuma tiko kina na siga nikua. Vakavinavinakataka nomuni maroroi tu neimami dui bulabula, dui bula mai na nomuni macawa oqo eda veiwasei tiko mai kina, noda macawa na Junior MYF, mai vakacavara tiko na yakavi nikua. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou na nomuni loloma e uasivi, nomuni dau digitaka me keimami rawa ni maroroi neimami bula, keimami rawa ni yacova mai kina na siga nikua. Keimami vakavinavinaka tiko vei kemuni, vakavinavinaka vei kemuni na kakana keimami kania, na wai keimami gunuva, na cagi keimami ceguva. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou na nomuni loloma vei keimami sa rui uasivi, na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami vakatusa ni keimami tamata bula druka ka tamata bula valavala ca ena nomuni serau. Vuqa na ka keimami cakava, sega ni vakayaninaki na matamuni. So beka na vosavosa e tau na gusu i keimami. So beka na vanua, Turaga, e lakova na yavai keimami. So beka na cakacaka e cakava na liga i keimami, Turaga, sega ni vakayaninaki na matamuni. Keimami sa kerea kina na nomuni veivosoti kei na nomuni veisereki. Keimami vakatusa tale ga na neimami dui bula kivei ira na wekai keimami, Turaga. Tu beka so na ka keimami cakava e vakamavoataka na yalodra, Turaga, keimami sa kerea kina me keimami vosoti ka me keimami sereki ena yakavi vinaka nikua. Keimami kerea tale ga na nomuni veivakalougatataki mai lomalagi, me na qai liviraka mai, me na mai tiko tawana na neimami sokalou ena yakavi vinaka nikua. Keimami sega tale ga ni guilecava vei kemuni, Turaga, na nodra bula era vauci voli ena tauvimate, na bula ni na ili mai ra, Puqasi. Keimami sega tale ga ni guilecava vei kemuni, Turaga, na bula nei Gloria ena yakavi vinaka nikua, Turaga. Keimami kerea, Turaga, mo ni qai vakataudeitaka lomadra. Sega tale na inuinui vinaka, Turaga, se kemuni duadua ga. Keimami kerea, Turaga, mo ni qai solia na veivakabulai kei na nodra dui bula duadua sara. Oqo na ka ni masu sa qai cabo, sega tale ga ni tu na keimami masuta. Na yacamuni duadua ga na neimami Turaga ka sa neimami iVakabula. Gauna oqo bera na keda na dela ni usu. Vinaka, noda lesoni sa koto mai na Veiyalayalati Vou, na vola i Maciu, na kena wase 19. Maciu wase 19, 16 ki na 30. Kevaka sa kune, sa noqu itavi meu vakarogotaka yani. Ka raica sa lako mai e dua ka kaya vua, Vakavuvuli vinaka, a cava na ka vinaka meu kitaka me rawata kina na bula tawamudu? A sa kaya vua ko koya, A cava ko sa tarogi au kina ena vuku ni ka vinaka? Sa dua bau ga sa vinaka, ia kevaka ko sa via curu ki na bula, mo muria na vunau. Sa kaya vua ko koya, A vunau cava? Sa kaya ko Jisu, Mo kakua ni laba, mo kakua ni ia na veibutakoci, mo kakua ni butako, mo kakua ni beitaka vakailasu. Vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu, mo lomana na kai nomu me vaka ko lomani iko. Sa kaya vua na cauravou, A ka kece ga oqori kau vakabauta ga ni kau se gone ka yacova na siga oqo, a cava tale sa vo vei au? Sa kaya vua ko Jisu, Kevaka ko sa vinakata mo vinaka sara, mo lako mo volitaka na nomu iyau ka solia vei ira na dravudravua, ko na qai vakaiyau mai lomalagi, ia mo lako mai mo muri au. Ia ni sa rogoca na vosa oqo na cauravou, sa lako tani, a sa rarawa na lomana, ni sa levu na nona iyau. Sa kaya vei ira na nona tisaipeli ko Jisu, Au sa kaya vakaidina vei kemudou, ena dredre vua na dua na tamata vutuniyau me curu ki na matanitu vakalomalagi. Ia kau sa kaya tale ga vei kemudou, sa rarawa me curuma na mata ni cula ni kameli, ia ka sa na dredre vua na tamata vutuniyau me curu ki na matanitu ni Kalou. Ia ni sa rogoca na nona tisaipeli, era sa kidacala sara ka kaya, O cei ena qai vakabulai rawa? Au sa raici ira ko Jisu, ka kaya vei ira, Oqo sa dredre sara vei ira na tamata, ia sa rawarawa vua na Kalou na ka kece ga. Sa vosa ko Pita ka kaya vua, Raica, keitou sa biuta na ka kece ka muri kemuni, a cava ena qai neitou? A sa kaya vei ira ko Jisu, Au sa kaya vakaidina vei kemudou, oi kemudou sa muri au, ni na yaco veivakadodonutaki ni na tiko ga na Luve ni tamata ena itikotiko vakaturaga ni nona iukuuku, dou na qai tiko tale ga ena itikotiko vakaturaga ena 12, me lewai ira na mataqali ni Isireli e 12. A kaya ko koya yadua sa biuta na vale, se na veitacini, se na ganena, se na tamana, se na tinana, se na luvena, se na vanua, ena vuku ni yacaqu, ena yaca drau ena rawata, ena taukena tale ga na bula tawamudu. Ia era na lewe vuqa era sa liu, era na muri, kei ira tale ga era sa muri, era na liu. Ceguvu ka vosa vakalougatataka na nona vosa, sa rogo rawa na kai nikua. Kena gauna oqo me taukei na vosa ni veikidavaki. Ena Same 119, tikina e 105, a nomuni vosa na cina ki na yavaqu kei na rarama ki na noqu sala. Io saka. Ena vukudra saka na qase, vukudra saka na tuirara, ena vukudra saka na qase ni vanua, ena vukudra saka na lewe ni vavakoso, ena vukudra saka na lewe ni Junior MYF, ena tikotiko ni lotu e Vatuyalewa, ka dokai vei au meu tu cake ena yakavi vinaka nikua, meu kidavaki kemudrau na italai drau gole saka tiko mai na itikotiko ni lotu mai Loni, mo drau na mai vakacavara na nodra macawa na Junior MYF ena itikotiko ni lotu Vatuyalewa. Taumada na noda vakavinavinakataka na noda Kalou bula, na noda Kalou levu, na votai keda vakatautauvata ena nona loloma kei na icegu ni bula, da rawata kina na bula ena veisiga da lako sivita, yacova toka mai na yakavi ni siga ni Turaga nikua. Da vakavinavinakataka na ituvatuva e tuvalaki ena loma ni macawa, sa rogo tiko kina, mo ni na mai tinia tiko na qase ni veivale ni lotu na nodra Siga Tabu na Junior MYF. Keimami marau, keimami vakavinavinaka ni drau solia na nomuni gauna, drau rogoca na kaci, mo drau mai tiko, mo drau na vakacavara, drau na vakota vakavinaka ki na lomadra kei na yalodra na Junior MYF. na ulutaga bibi era vakatavulici kina, eda rogoca vata na kena ivunau ena siga levu nikua, ni sa i Jisu duadua ga na inuinui ni bula oqo. Ni sa tiko saka na turaga na ivakatawa vakacegu mai na tabacakacaka o Muani, na koro mai Kadavu, ka vaka kina na qase mai Loni, tucake saka ena yakavi vinaka edaidai mo kidavaki kemudrau. Ka keimami kerea tale tu ga na veivosoti kei na sega ni taucoko na neimami veiqaravi ena yakavi oqo. Mami nuitaka ni na ciqomi tiko me vaka ni ra se gone ga, era tuberi tu ga me ra na kila tu ga na veika eso e dodonu me na dau vakayacori ena gauna ni sokalou. Keimami sa nuitaka kina ni keimami na ciqomi ena yakavi vinaka edaidai. Drau tiko saka kina na turaga ena yakavi vinaka nikua. Au tucake meu kidavaki kemudrau saka vakalekaleka sakasaka, kerea meu vosoti kei na levu sara ka kina. Na vukuna saka tale ga na noqu nei, na nodra qasenivuli na Junior MYF ena loma ni tikituki ni lotu e Vatuyalewa. Au tucake ena yakavi edaidai meu cavuta na neimami vosa ni vakavinavinaka. Da vakavinavinakataka na noda Kalou ena siga nikua. Da vakavinavinakataka tale ga na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma ni bau nanumi tu na nodra bula na isausau vovou o ira na Junior MYF me dua na nodra Siga Tabu. Sa voleka ni mai cava tale toka ena yakavi nikua. Keimami vakavinavinakataka na nomuni veitokoni, na nomuni veisusu na itubutubu ni lotu e Vatuyalewa. Rawa me vakavotukanataki kina na Siga Tabu nikua. Era tucake na luvemuni, o ira na makubumuni, o ira na noda isausau vovou ena itikotiko ni lotu e Vatuyalewa. Era tukuni kataka na veika era sa bau kila me baleta na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ka da vakabauta vata ni sa i koya ga ya na sala era na rawata kina na bula ka dina kina na iulutaga e vakarautaki me ra vunau kina na gone ena siga nikua, ni sa i Jisu duadua ga na inuinui ni bula. Keimami kerea tale tu ga ena yakavi edaidai me keimami na vosoti. Keimami veitalanoa tu ga ena loma ni macawa, sa bau gadreva tu o ira na isausau vovou me ra bau kidavaka. Ia na vuna keimami mai tiko vata kina ena loma ni rua na bogi, era marautaka na veika era rogoca, era vulica, ke ratou sarava na veika era vakayacora, sa rawa ni bula vakataki ira. Ia me ra na dau vakasalataki ga vakavinaka, vakasalataki ga vakadodonu ena nodra bula ena veisiga. Koya ga au kerea toka kina na veivosoti ena yakavi vinaka edaidai, ke a sega beka ni dua na itukutuku e yaco yani ki na tepeli ni veiliutaki ena loma ni lotu. Sa gusui keimami tu kina na lewe ni Junior MYF ena yakavi nikua me keimami kerea na neimami veivosoti. Sa tu na vakanuinui, na kerekere, ena lesoni, ena ivunau era vunautaka vei keda o ira na luveda ena siga nikua, meda na dusimaki ira vakavinaka, da vakauti ira vakamalua ki vei Jisu, me vaka ni serau sara vakavinaka ko vuravura ki matadra, era na malele kina. Me tau tiko na vosa malumu, na vosa rogorogo vinaka vei ira na isausau vovou, me ra na rawa ni muri tu kina vakadodonu. Ena itekivu ni noqu veikidavaki ena yakavi oqo, na vosa ga ni Kalou me na cina tiko kina e yavadra, me na vakararamataka tiko kina na nodra gaunisala. Ko gone ena yakavi edaidai, au tucake kina ena vuku ga i Pufulori, na nodra qasenivuli Junior MYF. Au tucake na neimami vosa ni vakavinavinaka vei keda na ivavakoso ena yakavi edaidai. Rogoca, kerea na vosoti kei na levu sara ka kina. O yau na ivakatavinaka ni noqu sa kilai au. Au sa kilai ira sa noqu. O yau saka ena kudra ga na noqu itokani vakacakacaka na ivakatakacegu mai Muani. Au tukaba meu dolea na vosa ni veikidavaki totoka, rogorogo vinaka, veivakatokaitaki. A sega ni tau tiko ena vuku i keirau, ena vuku i koya a talai keirau mai, se Jisu Karisito. Vakalevu, vakalevu na yalovinaka kei na yalo ni veiqaravi ka keirau mai matasarasara ena vuku ni nodra macawa na Junior MYF ena valenilotu vakaturaga oqo e Vatuyalewa. Keitou veitalanoa tiko na vale ni veiqaravi. Keitou vakaitavi tiko oqo mai Loni na lewe sara ga ni Sunday school. O Loni sega tu na Junior MYF mai na kena yabaki ni bula. Ia sa ra vakaitavi rawa. Keirau mai raica eke ni levu sara na yabaki ni bula ni Junior MYF. E sa ka levu na vakavinavinaka, na veisusu vinaka, veisusu talei, veisusu vakayalo. Ka da sa vakadinadinataka sa mai tu dodonu na luveda me ra tukuni Jisu vei keda ena siga vinaka edaidai. Vinaka levu na yalovinaka. Kakana ga ko tiko mai Loni, warai dua na ka vou. Keirau mai veivakadeitaki tiko ga. Na noda yadrava ga na noda itavi na itubutubu, e dau ni veisusu ena nodra tuberi na luveda, sa ira ga oqo na keda sosomi vinaka ena veisiga ni mataka. Nuitaki na kakana lada sa kau mai Loni, a rauti keda vinaka me sogota ki na nodra macawa na luveda, me nodra kaukauwa yani, ka noda kaukauwa yani meda vakarautaka ga na itavi ena noda yadravaki, me vakadrukai na kalasi vou se kalasi lelevu era sa duri tiko e Viti na gauna oqo, me ratou dodonu na luveda mera vorata ena vuku ga ni nodra vakaukauwataki ena vosa ni Kalou. Ni tiko saka na tikotiko vakaturaga ena valenilotu vakaturaga e Vatuyalewa na kena qase, na dela ni vanua vakaturaga e Vanuasuya, vanua turaga na Tui Vulaga, kei na kena loma ni matanitu e tolu. Sa mai liga roqoti na lotu ena nodratou tiko na lotu. Meu gusudra tiko na ivakatawa vakacegu, na dolavi na vosa ni veikidavaki lekaleka sara, sa vakasaka na kena levu. Ni bera ga ni o dabe sobu, me dua mada na noqu italanoa kei na noqu tukuni yalo ena mataka vinaka edaidai. Keirau qai tiko mai, sa tukuna o cei na vakaitavi, iko sa dau vakaitavi, levu na ivakatawa. Au qase ga. Iko sega ni vei kedaru, au sa sega ni mai vakaitavi, au sa lai tukuni yalo ga. E rua tiko na noqu italanoa ni bera niu tukuni yalo. Matai ni talanoa oqo na ka e yaco dina. Ena bolei kina noda bula na itubutubu, dau ni veisusu ena vuku ni nodra macawa na luveda. Eda vakarau mai sogota tiko na ka vinaka edaidai. Sereki qai vo mai na kai Jena o ra toka tiko qori. Dua na ka na teitei ra mai cakava. Rau tiko kece tu na veitamani, ratou gole sara mai Kadavu, vosoti au vakatawa. Na cai luvedrau e mosi. Dua na tavalequ vakawati sara i Namalata, Kadavu. Matai ni gauna gole mai kina na watina na koro, a rogoca tiko na watina na teitei sa tu qo i Veikoba. Sa vinakata o koya me mai raica. Ratou veikau sara ga vata iratou na tavalena mai na koro. Ratou cabe ga mai ke sa tavaki ratou sa tu na gone ni Kadavu qo. Ai sa tu na tavalena qo, gone ni Kadavu, vosa vakaKadavu yani vua. A vakabula sara na karauwaqu qo. Ia, mo tou bula cauravou. Ia, bula. Cauravou ni a? Tukuna o koya, cauravou ni Kadavu. O cei na yacamu? E Mosi. Kadavu mai a? Tukuna o koya, Kadavu mai Raiwaqa. Vei keda na itubutubu, dua na ka meda nanuma dina na vosa ni yalayala eda yalataka na noda qai tuberi ira na luveda, na noda mai papitaisotaki ira. Eda sega ni yalayala tiko vei talatala, eda yalayala tiko ena mata ni Kalou. Meda tuberi ira, vakavulici ira, me ra kilai Jisu sara vinaka. Na malumalumu ni noda veisusu ena lai vakatakilai vei ira, vakasara ga vakatakila na gone ya. Sa nuitaki tiko ni na dradravaki na tubutubu dua na veisusu, nodra vakavulici tiko na luveda me ra kilai Jisu. Sa levu na Konileaci sa duri tu e Viti ena gauna oqo. Ena rawa ni da vakacava o Konileaci kevaka sa ra sotava na luveda? Ena rawa ga ni ra vakaisulu, vakayarayarataki na luveda ena vosa ni Kalou. Karua ni talanoa. Qo gole vei kemuni na luveda. Bula tu na mataveitokani ka lako, tukuna qo, na talanoa qo, talanoa dina. Ia bolei vei keda. Sa ra qai tovo mai na totoa ena odra toka qo na masu ni sala e Qaranivalu. Kila ga na mataveitokani dau tiko na masu qo na wede. Kena vakarau mai Kalabu, dau caka na karua ni wasawasa ni mataveitokani. Me bera me soli na soli, iko na cavuti li na nomu tikina ni Vola Tabu. Rau tiko mai Kalabu rua na veitavani, rau dau veisamai sara. Dua vei rau, na loma ni macawa taucoko ya, e cavuta, e wilika tiko ga o koya, se vulica ga o koya dua na tikina ni Vola Tabu. Siga soqoni na yakavi ni Siga Tabu ya, se bera kacivaki na yacana, sa kacivaki liu na yaca i tavalena ko rau dau veisamai. Ko na tikina ni Vola Tabu sara ga ko vulica tu mai na turaga oqo, sa tukuna tavalena, sa leqa o tavalena. Dua ga na tikina ni Vola Tabu e vulica. A kacivi mai na yacana, sa tu cake mai o koya e ra. Ai sa ra mai o koya. Sa kalougata ko ira sa dau lako, ni ra lako tu ga, lako tu ga, lako tu ga. Ira gone, ko ni qai mai ke me dua ga na ivakarau. O qai mai ke me dua na ka mo mai kauta lesu. Mo dua e dua bula na ibula vei ira na nomu itokani. Ke vanua veiqaravi, cakacaka se vuli ka kina. Me kua ni qai ga mai ke mai soqoni lesu yani, soqoni lesu yani, ka sega ni dua na ka o kauta. Na mai soqoni, Sunday school, mataveitokani junior, me dua na ka mo mai kauta, me nomu kaukaua lesu, se koya na yaca i Jisu. Vinaka na veitukuni na yaloga vakalailai ni bera na dabe sobu. Vakavuita tiko na luvequ qase. Au sa sega tu ni cakacaka, sa tu ga i vale. Sa resign mai au na ovisa, sa mai tu ga i vale. Keirau sa qai nanuma kei Radini me keirau sa lolo vakamada na gauna qo. Ni keirau sa leqataka ni oti na Form 7, ko sa na dewa na T3. Keirau sa qai la masu, lolo vata kei Radini. Ka otioti tiko ni lesoni ena siga vinaka edaidai. Loma ni rua na macawa keirau lolo, au lai cakacaka vaqo kabani. Sa qai mai na lali kete, a vina ni cakacaka, dua na vanua ga au lai masu kina. Rua na macawa qo. Oti na karua ni macawa, siga Vakaraubuka. Veisomi keirau sa gole sara kei Radini na lai volivoli valevu. Bili tolu tiko ni liu o Radini i liu, o yau i muri. Qai caka tu na veitalanoa lolo mai vale vale, daliga qo sa gata sara tu ga. Au sa rogoca tu na veitalanoa, na biuyaca caka tiko vaqo e Savile House. Biuyaca ni qaitai. Kauta ga mai nomu ka qo, nomu ka qo, au sa rogoca tu, sega ni kila tu o Radini, daliga qo sa gata sara tu ga. Keirau suka mai vale, sa Radini, au sa vakasosora, sa vaka noqu reference ka kece. Mataka ni gunu sa kauta. Au tu tiko ragone na kaukauwa ni masu kei na lolo a bulataka o Jisu, ka veirata, ka rawata kina o koya na iveirataki ni vu ni cagi. Lako yani vakalevu, a tarai mai sara mai na turaga ni valu vakacegu ni Navy qo. Keirau tu vata mai Senai na 92. O tamana, keirau dau vei tamana. Sa mai biu tu ga dua noqu fomu qo. Tawa, tawa, kau na qai tarai tale yani. Macawa vata tiko ga ya, siga Vakaraubuka, a qiri tale mai na turaga qo me lai caka noqu fingerprint. O koya tale noqu passport. Kena Siga Tabu sa qiri tale mai na turaga qo, mo sa lai kauta mai noqu itinerary. Moniti ga, e 9 na kaloko na bogi ni Moniti mo sa vuka, lai yabaki tolu i Afghanistan. Yabaki tolu vinaka sara ga, nona yabaki tolu na luvequ ena vuli ni tabana ni bula ena FSM. Ia na kaukauwa ni masu kei na lolo. A matanataka o Jisu, a dodonu tale ga meda mai bulataka e vuravura. A macawa tu qo na macawa ni nodra lolovaki na luveda, na macawa ni MMF ena vula o Sepiteba. Sa na teki tiko na yalodina na marama, nodra tokoni na luveda. Ka da vakavinavinaka na lotu Wesele, nodra sa tekivu me yadrayadravaki, meda sa vakanamata na tamata lotu, nodra tuberi na luveda. Susugi me ra kilai Jisu Karisito. Ena vica na tukuni yalo lekaleka, vica talanoa. Ka nuitaka ni na ubeti keda, vei keda na luveda, vei keda na tata nana, noda usumaka me vakabulabulataki noda bula na kilai Jisu. Noqu masu me noda vata, noda vakacegu, ka noda vata na luveda, na nona veivakarautaki na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu. 144 ni sere, vakasakuni sa kere ka me telaki, me na kemu ko. Ni mavosa me mata. sere lagati vei kemuni ena yakavi oqo. Sa tu e matai keimami na nomuni vosa me mai vakacavari kina na macawa vinaka. Tou valaga tiko na Wesele e Viti kei Rotuma. Me vaka keimami sa tiko kina na loma ni valenilotu oqo edaidai. Keimami kerea na Kalou na cagi vakacegu ruru ni Yalomuni me livava na loma ni vale oqo. Ke tu kina na veiyalo cala, na veivakacala, e sega ni vaka na lomamuni ni cemuri tani. Me ra tiko ga eke o ira e dodonu na nodra na nomuni vosa. Vakarautaki mai na itikotiko lailai ni lotu mai Roni. Me mai sogoti kina na macawa bibi oqo. Ko ni ta na dua batamata me voqa na domomuni, i vosa me matata, vosa sara me macala. Mami masu ena vukumuni Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Au kerea na veivosoti ena itikotiko ni lotu oqo. O Telewa, ni mai tu cake e dalamuni meu vakaitavi meu domo ni Kalou. E au noqu koro mai Kadavu, Muani. E toka ena Muani e ra ki Kadavu ena Babaceca. Kevaka o via kila noqu koro, o tovolea mo kila na sere oqo. Ni cila na vula mai noqu vanua. Ya na sere noqu koro. Ka ni vakamacala kece tiko na koro mai lagata tu vei mataqu. O vulica na sere au kila noqu koro. Matai, kelekele ni waqa vinaka duadua. Sega ni vakawavu. Na waqa koya ren na muana. Cici ga yani, coqa i nuku. Sobu, lisa. Lima ga na ikalawa mai Bainiua, sa karakarawa waitui. Ya noqu koro. Ikarua, na valenilotu levu duadua mai Kadavu. Na valenilotu mai noqu koro, ni curu e loma, 800 ki na 1000 na tamata. Tatadra era rai, na tatadrataka na tuka keimami. Me keimami tara e dua na valenilotu. Na valenilotu levu duadua mai Kadavu. Na yabaki mai qo na caka kina na bose vakayabaki. Tou sa bolea tiko me lai caka. Kemuni na wekaqu, se bera mada ga na bose, sa yavavala tiko Viti Levu. Era sa bolebole tiko na marama o ira vakawati noqu koro. Na veika me ni qaravi. Au vakavinavinaka niu lako mai ke. Talanoataki vei au na valenilotu. E dua na turaga na marama na tu cake. E dua tani ga na vanua eda tiko kina ka ena. Vaka e tarai keda na levu vinaka ni lotu. Era na cakava na qase Vitalia ni sa mai dui tutu. Eda tu cake tiko. Eda vakaraitaka. Ya na lotu ka cabe taumada. Ena vale. Au na yacaqu o Tomasi Lavesiga. Au sa yabaki 66. Au ga 30 na yabaki ni cakacaka veivakatawa. Tekivu ena 20 na dola. Na yacova ni sa yacova na lotu Wesele. 300 na dola au sa cuva. Ia qo au sa rogoca. So na qase qo sa 1000, 1000 vakacaca, motoka, na vale. Ia au kaya tiko, au bolei ira tu ga na cakacaka ga sa. Ko na usutu ni cakacaka qo. Taroga toka na qase mai Loni. Vakacava na ivakatawa e Kalabu, ka cakacaka. Boi siko tu mai. Au tu ga qo. Tu ni vakaitalatala me cegu. Ha? Tu ga me cegu. E sega ni bita. Na usutu ni cakacaka levu qo na veisiko. Se cava? Levu na vuvale era tu ena noda veitikotiko. Era gadreva tu mera bau sikovi. Kei sa. E? E sa mai bula tolu tiko e Loni. Sa mai vakayagataki au tiko na qase qo. Ena veitavi kei na veituvatuva. Au sa vakavinavinaka nikua. Suka na lotu, na koya, au lako i Vatualewa. Vakacava? Au sa muri vunau tu mada ga yani. Mo bau lai sikovi Vatualewa. Io, au sa vakanuinui ni na vukei keda na Kalou ena yakavi edaidai. Na dodonu ni sere ni vosoti au, Ratu. Ni veisau ga na dua iotioti ni sere, 171 ni sere. Ni tiko dua na italanoa, na qai talanoataka me vakacavari kina. Na macawa oqo na macawa ni Junior MYF. Dua na taro au via taroga, au na taro, au tarogi ira na gone, kemuni na marama, keda na turaga, ko era ni sauma. Kevaka e sega, toso ga na gone. Na cava mada o ni mai lotu tiko kina, na cava? Dua era na tukuna na vu ni nomuni mai lotu tiko vei Siga Tabu. Io, rai. Dua na marama, cava na vu ni nomuni mai lotu tiko na veisiga tabu? Turaga, kevaka o sauma, sauma rawa, kevaka e sauma tiko ga lomamu, matea. Dua na tukuna, ragone. Kilai Jisu. E dua tani. Noqu vunau na davo. Ena taro ya, na cava mai lotu tu kina? Na cava mai lotu tu kina? Na lesoni da rawata. Dua na cauravou lako vei Jisu. Ko lai tarova vua Jisu. Na cava meu cakava meu rawata kina na bula tawamudu? Na cava? Dua na noqu ivunau nikua, na bula tawamudu. Cava sara mada na bula tawamudu? O nanuma meu vakamatatataka. O taroga e dua na vavakoso lewe ni lotu, matai ga noqu taro, sauma e dua na gone. Wili vua na Siga Tabu. Na cava sara mada au mai lotu tu kina? Io. Au mai lotu meu kilai Jisu, kena ikarua, meu rawata na cava? Bula tawamudu. Right, ya na mission, ya na ka ni. Ke levu tale na ka eda cakava, iko na dini tiko lokoloko na. Mo mai lotu ga mo cava? Kilai Jisu, rawata na bula tawamudu. Donu, e? Na cauravou qo, ko sa kilai Jisu, sa rawata na naba dua. Ko sa kilai Jisu. Qai via lai tarogi Jisu tale, na cava me cakava me semata kina koya na bula, koya nona sa kilai Jisu, bula tawamudu. Matai ni vosa e via vakatovolei Jisu kina, cavuta vakavuvuli vinaka. Na cava meu cakava meu rawata kina na bula tawamudu? Kemuni saka na wekaqu, vavakoso e lotu, vakatuyalewa, e takitaki tiko mai loma ni edaidai. Tukuna vua o Jisu, sega ni dua e vinaka. E vinaka duadua ga na cava? Kalou sa tiko mai lomalagi. Koya mo dou qai vinaka sara, me vaka sa vinaka sara na Kalou na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Au nuitaka vei keda na vavakoso e lotu, e vakatuyalewa, na noda mai lotu tiko ena veisiga tabu, veisiga tabu meda lotu, meda kilai Jisu, meda rawata na bula tawamudu. Dua na siga keirau veitalanoa tiko vata kei na noqu lewe ni vale, raica ni vata, vata. Tukuna o koya, oi, vata. O yau kerekere mo mate, meu mate i liu, o yau qai mate i muri. Sa via lewa na mate. Na cava na vuna o tukuna kina vaqori? Tukuna o koya, sega. O yau, na ka au vakasama tiko meu mate i liu. Meu mate i liu. O iko mo bula tiko mo qai raici ira na gone. Sa qai, sa qai, sa qai, sa qai. Sega ni noqu itavi, o yau mo raici ira na gone, noqu itavi. Ni ka ni rarawa, ni ka 28 ni Sepiteba, 2025, sa mai liu kina na marama. Sa biuta tu mai na itavi vakaradivale. Mai taro na cauravou qo vei Jisu, cava meu cakava meu rawata kina na bula tawamudu? Tukuna vua o Jisu, sa kila na vunau? Io. Se gone, au sa kila. Ya na isau ni taro levu e tu ena lotu Wesele nikua, se o keda tamata lotu. O koya na ka e ciciva tiko na vavakoso kei na veisoqosoqo lotu tale eso. Me ra cava? Me ra lai rawata mai kina na bula tawamudu. E? Ia au dau tukuna vei ira na vavakoso me ra drotaki au na vanua au sotavi ira kina. Ke sa sega e ke, ena sega mai kea. Ke cava? Sega ni rawata e ke, gona sega tale ni rawata na vanua e tiko kina muri. Sa ra lako i kea, ra qai tukuna, au sa qai mai rawata na bula e ke, sega na bula qori na tu. Iko ga sega tiko ni raica. Va sega tiko ni vakarorogo se muria. Qai tukuna na Turaga o Jisu vua na cauravou qo, sa kila na vunau? Io. Tekivu sara mai, kakua ni laba, kakua ni butako, kakua ni yadra veibutakoci, vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu. Kena iotioti, mo lomana na kai nomu me vaka o sa lomani iko. Dua tale, kemuni sa na wekaqu, e tiki ni lotu levu ga na noda veilomani vata kei keda. E? Na vanua eda bula kina, na vanua eda tiko kina, da veirairai toka mada ga vata kei keda, se bera na lotu. E? So na vuvale tu e yasamu, e yasamu levu. Ra via kana. Mai vale da kana vo. Sa dra ni da wasea. Ra kana ga na vuaka vata kei na kudi mamau. Vakacava? Ni tekivu edaidai na lokani. Kevaka o sa lomana na wekamu, vota na ka e kemu. Vota na ka e nomu. Na rawa ni ra vakila ni dina tiko na ilakolako ni lotu ni sa lako tiko kina. Se taro tu ga na cauravou qo. Koya cauravou vutuniyau. Qai tukuna vei Jisu, tukuna vua o Jisu, raica, lako lai volitaka nomu iyau, vota vei ira na dravudravua, lako mai, mai muri au. A? Lako lai volitaka nomu iyau, vota vei ira na dravudravua, lako mai, mai muri au. Sega ni rawa, sega ni rawa vua. Baleta na cava? Baleta na tamata vutuniyau. Tani vakasama ena yakavi edaidai. Mai cava kina Na macawa ni Junior MYF. Au nuitaka kemuni saka na itubutubu, via vakabibitaka tiko, vakabibitaka tiko mai Loni. Kevaka e rawa vei keda na ika-21 ni yabaki drau oqo, ena gauna bolebole eda lako curuma, meda vakavulica vei ira na luveda e rua na ka oqo. Lotu, mo ciqomi Jisu, veivutuni, mo lesu vei Jisu, kena ikarua, mo rawata na bula tawamudu. Donu, e? Kevaka e cegu tara tiko, raica tara ga na nomu vuvale. Challenge ni siga macawa Junior MYF 20 26. Raica tale ga na nomu vuvale. Ena rawa sara. Au sa ni macawa rawarawa vei au na macawa oqo. E rua na makubuqu sa sigi rau. Rau sa veitalatala. But ni sa sega ni dau veisusu. Tinadrau e vakawati ga u, Wekana. Dua e tiko i Kalabu. Vuli tiko i Suva Grammar Form 5 na yalewa. Kena ikarua tiko mai Galu, Class 1. Sa ra vakaitavi tiko na gone mai Loni. Dua na ka na tagi na lotu. Dua na noni rau. Na veigauna kece na caka kina na lotu. Rau dau tu caka tiko na gauna qo. Na rau tukuni Jisu. Rau sa soli bula ruarua. Sa vakanuinui tiko. Kevaka keitou na sega ni sota tale, tou na lai sota mai cake. Kevaka keitou na sega ni sota tale, na vanua sa mai cava kina na veisusu na yabaki sa oti, tou na lai sota mai cake. Lako lai volitaka na nomu iyau, lako mai. Muri au. Tani ka au via kaya ena yakavi edaidai, lako lai volitaka na nomu iyau, volitaka na nomu dodonu. Ko iko koto tu mai loma ni lotu, volitaka. Me muria na lewa ni lotu. Ciqomi Jisu. Vakaivotavota na bula oqo kei na bula sa bera mai. Ragone, ni ciqomi Jisu. Au a veisureti mai Loni ena macawa ni lolo. Au a sogota kina na macawa ni vakatatabu, vula dua ena tabacakacaka Kalabu. Me sogota tiko dua na kai Kadavu. Au a veisureti kina ena dua na ivunau ni veisureti. Ka ni marau me tukuna vei kemuni, lailai na qase, ra levu na gone era soli bula ena siwa. Tarai ira na vosa ni Kalou. Na macawa oqo me cava tiko, me Siga Tabu bibi oqo, na vosa ni Kalou e bula. Vosa ni Kalou e bula. E lako yani, veisautaka na tamata, vakarautaka na tamata ena bula oqo, ena bula sa bera mai. Lako lai volitaka nomu iyau, lesu mai me muri au, volitaka nomu dodonu. Sa levu na dodonu eda sa boletaka tiko na tamata dede. Koya ka vakavuna tiko meda dui lako ina veisoqosoqo lotu, se cava? E, nomu dodonu ga. O sa bese ga i ke, dua ga na ka o levataka i ke, lako kea na lotu. Qai lai tukuna mai kea, ko sa qai mai raica na Kalou i ke, sega, no. Ni sa raica tiko ga na Kalou i ke. Na yalomu ga e leqa, se na lomamu ga e leqa. Baleta ni sa vinakata na ka e tukuna vei iko, me vaka na cauravou oqo. Ko qai sega ni lai muri Jisu. Vunau tiko na turaga, dua na dauvunau vuravura, Doctor Alan Walker, mai Amerika. Rau qai sota vata kei dua na tamata vutuniyau. Tamata vutuniyau. Tu nona waqavuka, nona waqa. Sega ni dua na ka e vo. Tou sa veivakalotutaki tiko kina Alan Walker, sa qai tara tiko o koya na vakasama oqo. Sa qai kerei koya o Alan, turaga vutuniyau oqo me rau lako nona vale, nona itikotiko. Ko sa lako nona itikotiko. Qai tukuna o koya, kaba cake, rau kaba cake na tabavale i cake. Tukuna vei Alan Walker, rai yani matamu. Dua na rara ni waqavuka levu tu kina, sinai tu na waqavuka qori. Rai ni mawi, dua na toba, rairai vinaka tu kina, tu kina, sinai tu ena waqa, rai mataka ni waqa. Qori. Tukuna vua o Alan Walker, na cava vaqara? Au vaqara tiko na vakacegu, sega ni kunea rawa. Au vaqara. Au vaqara tiko na vakacegu, sega ni kunea rawa. Ia, qai talanoataka vua o Alan Walker, qai talanoa ni cauravou oqo. Tukuna o Alan Walker vua, iko tautauvata e dua na waqavuka. You are just like an aeroplane with a powerful engine without no wing. E? Na matalotu nikua e levu na tamata e kilai Jisu. Tautauvata e dua na waqavuka ni kele tu, kaukauwa tu na kena engine, sa rawa ni vuka, baleta na cava? Sega na tamana. Keda na vavakoso lotu ni Vatuyalevu. Ni vakarau mai cava na nodra macawa na luveda, keirau mai sogo tiko. Dua ga na ka keirau kauta tiko mai. Me ra vukei na luveda me ra veivutuni ena ilesu ni sala oqo. Me ra sotava na Kalou. Qai tukuni vei ira ni sa veivutuni, ni sa lesu vua na Kalou. Iko sa na cava? Vakaivotavota ki na bula tawamudu. Me vaka Joni wase 3 tikina 16. Me vaka ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura, me kakua ni rusa o ira vakadua era sa vakabauti koya, me ra rawata ga na bula tawamudu. Kena ibalebale ragone, keda sa na ivavakoso na bula tawamudu. E dua na bula e tiko, e dina, e dina tiko. Dua tale ga na bula e tiko mai na tai ni bula tawamudu, na rusa tawamudu se o eli. Meda kila ni rau cici vata ka da lai vakaivotavota vata kei na bula sa bera mai ena rua na tai ni bula oqo. Ia au sa vakavinavinaka vei keda edaidai. Dua na gaunisala vakasaqarai tiko meda rawata kina na bula tawamudu. Da solia na noda bula vei Jisu. Veivutuni edaidai. Solia na nomu bula vei Jisu mo rawata na bula tawamudu. 28 ni Tiseba, ni Sepiteba, sa mai vakaciwa kina noqu lewe ni vale. Au mai qaravi koya toka na yabaki sa oti. Ni yacova na vula o Sepiteba sa mai takali na nona bula ena valenibula levu e Suva. Dua na ka qai kerea vei au o koya, tawa, keu sa mani liu, keu sa mani liu, keu sa na mate, e cei ga na vanua au na mate kina? Dou qai lagata vei au ni 171 ni sede. Au yaco yani valenibula na 10 na kaloko. 28 ni sede sa sinai tu na nona rumu na idavodavo. Au raica na loma ni rumu, vaka era mama keukeu kece tu, era tiko dromudromu. Era sa mai yani na marama. Au sega ni ciqoma rawa. Toro e dua na gauna au sa qai ciqoma baleta ni sa yali. Au qai mani kerei iratou me ra, keimami lotu. Dua na luvequ a qaravi koya tiko. Sa vakarau me cavuka na nona icegu me sa, e qai tukuna o koya, ta, dua na ka kerea o na, io. Io, sa mani lako mai. Me cakava e dua na lotu. Mo qai nanuma na nodrau isere vakaciwa. Nodrau lagata tiko na gone lotu vakavuvale. Vakasama, sega. Qai lesu mai vei au na vakasama oqo. Ni 171 ni sede sa tu e lomaqu edai. Na meke ni yalomalua. Au via lagata ko au meu cegu kina edai. Au qai digitaki Jisu me noqu Turaga dokai. Ena sere ya, na gauna keimami laga kina na tiko e valenibula, na mama keukeu, na tagi e sega ni caka rawa. Ni sa wasea vei au na nona bula na marama oqo kei na ka a kerea me caka vua na iotioti ni gauna, me lagati vua na 171 ni sede. Na yaca ni Kalou Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Ka dokai vei keirau na qase i Roni, ni keirau sa mai sogota vakalotu na macawa ni Junior MYF ena vanua tu e Sele e Viti kei Rotuma. Sa tu na vakanuinui na veika era sa rawata na luveda na macawa oqo, na kauti ira yani na veisiga na mataka. Era na kalougata kina na bula kei na ilakolako. Ni sa tu cake na noda lagata vata na sere oqo. E sere tu na tiko raraba vailotu me qai mai tinia na noda lotu ena masu, ena masu ni veivakalougatataki. Mo ni sa na neimami Kalou na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami sa mai cava na macawa saka oqo vei kemuni. Macawa era vakanananu kina na qase, na gaunisala ni lotu Wesele. Me vakatabakidua na nodra raici na sosovu e ki Viti. Vakatokai saka tu na Junior MYF. Keimami sa cavuta saka tu na vakavinavinaka ena vuku saka ni macawa era lako curuma mai. Cabeta saka kina na veibogi ni kena lesoni e qaravi kina. Keimami sa laveta vei kemuni na vakavinavinaka na veilesoni eso keimami sa vulica. Keimami tuituri kina ena vuku saka ni dua na Viti vou, Viti bolebole. Keimami sa kalawaca saka tiko na neimami Kalou. Sa cavuta saka tu na nomuni talai ena yakavi nikua. Ka ra sa mai vakacavara saka tu kina na macawa ena siga nidai. Sa cavuti saka tu na vakavinavinaka ena vuku saka ni nomuni vosa. Sa mai vakavoqataki vei keimami. Sa sega tale e dua na sala me keimami rawata kina na bula, sa i Jisu ga. Na vosa ga nei Jisu, na vosa ni Vola Tabu. Keimami na rawata kina na bula, ka na dusia tale ga vei keimami na bula kei na bula tawamudu. Keimami sa vakavinavinaka vua na nomuni tamata tu cake ena siga nikua, nomuni vakatawa vakacegu. Era sega ni ceguoca rawa na kena qaravi saka tu na itavi, tukuni saka tu na kemuni itukutuku. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka ena bogi nikua. Nomuni itokani veiqaravi na qase ni Loni. Wasea e vica na lesoni vei keimami ni siga nikua na Kalou. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi nidai. Ni yalomu na Kalou ni qai vosa vakalougatataka na nodrau bula, nodrau itavi, nodrau vuvale kei na nodrau veiqaravi. Kei na vanua rau veiqaravi kina na Kalou, lomasala ni lotu, lomasala ni matanitu, lomasala ni vanua, kei na lomasala ni vuvale. Keimami sa vakanuinui vei kemuni na Kalou ni qai sovara saka tu na nomuni veivakalougatataki kei na nodrau bula na neimami Kalou. Kemuni vavakoso keimami sa cabe mai ena yakavi nidai. Ni yalomu na Kalou ni qai vosa vakalougatataka na neimami bula, na vuli e qaravi, na cakacaka e qaravi, na lomasala ni tikotiko, na tikotiko yalewa, o ira na qaravi, veiqaravi ni teitei, lomasala ni vuvale. Keimami sa kerea Turaga ni yalomu na Kalou ni qai vosa vakalougatataka na neimami bula kei na veiqaravi keimami sa veiqaravi kina ena veisiga na neimami Kalou. Keimami sega ni guilecava na Turaga na bula ni Na bula nei Gloria. E curu sara tu i valenibula. Keimami sa nanuma na nona bula vei kemuni ena yakavi nidai. Keimami sa kerekere vei kemuni na Kalou. Qai soli sara tu na bula vinaka, soli tu na vakacegu. Kauta tu na mate. Rawa ni suka bula mai kei na itikotiko. Vakarautaki na bula, me vaka ko ni sa veivakarautaki na bula na neimami Kalou. Eratou na lewe ni vuvale. Na kena veitokonitaki, kena qaravi, qaravi sara tu na bula mai valenibula. Ira liga ni veiqaravi, na nasi kei na vuniwai. Sa kerekere na Kalou ni qai vosa vakalougatataka na nodra bula. Me sa yaco sara tu na bula ni ko ni sa tiko kina na neimami Kalou. Sa vakarau keimami vakacegu na nomuni vale. Nomuni lagatioti ni sere keimami lagata na Kalou na nomuni vakacegu. Keimami sa gadreva Turaga na siga nikua. Ni keimami sa vakasukai keimami na siga nikua, ka kauti keimami ki liu. Vakacegu i Jisu Karisito na neimami Kalou. Keimami sa qai cuva ka masu, cavuta na masu oqo na Kalou. Sega sara ni yaca tani, yacamuni ga Jisu na isoro kei bula. Keimami sa qai kerea vata na nomuni loloma levu na Kalou. Loloma i Jisu Karisito sa tu vata kei keimami na siga nikua ka tawamudu.